Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Alhamdulillah, zibá Pakistan PDR furan Prime Minister Imran Khanor party lokkán beca beci kúcir hóbor. Pakistan furan Prime Minister Imran Khanor hókumotor zimmadar lóti cúru gorí Imran Khan foijjonto héndilla beca beci mabela ókkol 200 hañsé foijjonto mabela di ziyól mari bon gorí rakíle héndilla MPA aziya alhamdulillah 200or uore foijjonto héntu moddimar bútottin 10 zon MP re zabinor uore dase Pakistan adalotor torfóttun eri diye. Ar hítarar uore zabinor uore Pakistanor tiañ 30,000 US dollar, 100 tiañ foijjonto tarar uore fine bora foijje de asé. Alhamdulillah, aró ekkán beca beci kúcir hotá óilde yián, Imran Khanore yó mumkin hom thaimor bútore eri dibolla beca beci tara abas tuler ar kucicot asé. Ar 10 zon MP re dase aziya Pakistanor torfóttun eri dide mabela yiánor modde guzori giyé de haftar modde Pakistanor decóitta ókkole beca beci endilla High Court or montu rastar modde beca beci rally hortal ókkol goijjil, demonstration protest goijjil, zibar modde Pakistan Imran Khanore August 30 tarikor bútore eri no dide óile Pakistanor hókumotor torfóttun ekkán beca beci perecanir mukabela gora foribo buli hoi dase endilla Pakistanor decóitta ókkole hókumotor hañsé mozbutor sáte domki dide halot loina aijja 10 zon MP re eri dide yián zana giyé. Yián ekkán PTI party Imran Khanor lokkán beca beci kúcir hotá. Ar 10 zon manúic iín dase Pakistan Imran Khanor beca beci main zimmadar manúic, ar ítara mumkin neeli faredde óile Pakistan Imran Khanore yó hom thaimor bútore zelottun eri dibolla de, ar híbar zin moddima ókkol héndilla bekanuni de héndilla illegal mabela ókkolor uore dase híbarore enzam diyé na, moddima ókkol kúli ziyólor fomma ókkol diyé de hínoré yó homaibolla de, ar híbare mumkin ankarib ziyólottu eri dibolla kucicot tákibo buli hoiyé. Cúkuriya, hás gorí Pakistan Imran Khanore Allah de tañre ziyólottu rihai goríbolla de, Muslim ummar dase Great Honorable Excellency Leaders Imran Khanor dase añárar fura Rohingyar torfóttun beca beci tañre cúkuriya, tañlla dilor sáte dua kiyólla hoile tañí dase Rohingyalla buli yó beca beci abas tule de héndilla uggwá zimmadar. Cúkuriya, Arkan Times hóbor soiya, fon soiya, like, comment, share goríya. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí onorar bái Muhammad Sharif, Arkan Times Media.